Hola, el tema a presentar se llama Soldadura por rayo láser y el grupo está conformado por Vanessa Lina Vides Avendaño, Alba Iris Monroy Zafra y mi persona, Rubí Vanessa Gámez Zárate. ¿En qué consiste el proceso de soldadura por rayo láser? Bueno, este proceso también se le conoce como soldadura por haz y consiste en unir los metales. ¿El láser qué es? El láser es un dispositivo que emite luz mediante un proceso de amplificación óptica, que esta es la que se basa en la emisión estimulada de radiación electromagnética, ¿sí? Bueno, entonces, ¿qué es lo que hace este rayo? Este rayo lo que hace es que genera una fuente concentrada de calor que es la que ayuda a formar soldaduras estrechas y profundas con altas tasas de soldadura. Como nota importante, tenemos que este tipo de soldadura, la soldadura por rayo láser, es el proceso más preciso que existe en la actualidad y el que menos calor aporta. Tipos de materiales que se utilizan en el proceso. Los principales materiales que se pueden soldar por rayo láser son el cobre, acero al carbono, plásticos, aluminios, acero inoxidable y aleaciones como lo es la aleación del cobre y aleación de acero. La soldadura por rayo láser es una soldadura firme y profunda que no recalienta demasiado el material y en consecuencia se obtiene mucho menos deformación de los mismos, especialmente en aquellos que tienen poco espesor, como los que se mencionaron anteriormente. Acá podemos observar el diagrama de flujo de la soldadura por rayo láser. Entonces inicialmente comienza por el rayo láser y este rayo se refleja al espejo número 1 y rebota al espejo número 2 y del espejo número 2 pasa al lente de enfoque o de campo plano, que es el que nos va a direccionar hacia la pieza que queremos aplicar la soldadura, en la pieza sobre la cual vamos a trabajar. Tipos de materiales que se utilizan en el proceso. Los principales materiales que se pueden soldar por rayo láser son el cobre, acero al carbono, plásticos, aluminios, acero inoxidable y aleaciones como lo es la aleación del cobre y aleación de acero. La soldadura por rayo láser es una soldadura firme y profunda que no recalienta demasiado el material y en consecuencia se obtiene mucho menos deformación de los mismos, especialmente en aquellos que tienen poco espesor, como los que se mencionaron anteriormente. La empresa se llama M Goldings SAS. Esta empresa la funda el ingeniero Eduardo Rodríguez junto con la ingeniera Jacqueline Moreno, ¿sí? Quienes visualizaron la necesidad en la industria de moldes para la reparación técnica. Y así, esta empresa nace en el año 2006 para brindar soluciones en la reparación de moldes. Bueno, ya esta empresa cuenta actualmente con más de una década de experiencia en lo que es en la reconstrucción y mantenimientos de los moldes de inyección y de soplado. Eso lo hacen por medio de procesos convencionales y automatizados. Todos estos procesos se llevan a cabo asegurando el cumplimiento de calidad, tanto los internos como los externos, y a su vez por las normas de seguridad y salud del trabajo. Y así esta empresa garantiza el cumplimiento a sus clientes y a la protección del capital más valioso, que es el talento humano. Esta empresa actualmente se ubica en Bogotá. Exactamente la dirección es la carrera 69, número 31 con 57 en el sur de Bogotá. El siguiente artículo fue sacado de Google Académico. Se trata de la aplicación de soldadura láser para la fabricación de componentes en la industria aeroespacial por Cristian Piña Blancas. El objetivo como tal de este trabajo es documentar la aplicación de la soldadura láser en los componentes de la industria aeroespacial, los beneficios de este proceso en comparación con procesos de soldadura tradicionales y proveer de manera general. Entonces, existe una serie de procesos de manufactura convencional,
Sin embargo, la ingeniería de manufactura es un campo dinámico con constantes innovaciones en el desarrollo de procesos para productos avanzados. Cada proceso de manufactura tiene características singulares que impactan la calidad, costo y dificultad de procesar un producto final. En muchos casos, la fabricación de un producto en forma de una sola pieza con una calidad aceptable no es factible o económico y requiere la unión de formas complejas que son fabricadas por separado. Varios procesos de unión incluyen la soldadura, unión mecánica, unión adhesiva, entre otras. La soldadura es un grupo de procesos de unión tales como la soldadura por fusión, soldadura de estado sólido y soldadura fuerte. La soldadura fuerte y la soldadura blanda son generalmente consideradas como procesos de baja temperatura en la que dos partes están unidas entre sí. Por eso el uso de material de relleno que posteriormente es fundido por una fuente de calor externo. La soldadura láser es el proceso de soldadura más preciso que existe en la actualidad y el que menos calor aporta. Mediante este procedimiento se puede realizar todo tipo de unión o reparación en el que se desee evitar deformaciones. Los procedimientos y soldaduras con rayos láser producen soldaduras de buena calidad, con contracción y distorsión mínima. Estas soldaduras tienen buena resistencia y en general son ductibles y libres de porosidades. El proceso se puede automatizar de tal modo que se usen diversos materiales con grosores hasta de 25 milímetros y es especialmente eficaz en piezas delgadas. En los metales y aleaciones que normalmente suelen estar el aluminio, titanio, metales ferrosos, cobre, superaleaciones y metales refractarios, las velocidades del soldado van de 2.0 milímetros por minuto hasta 80 milímetros por minuto para metales delgados.